Helo bawb, croeso i'r sesiwn hon. Dangos y cerdyn coch I hiliaeth ar gyfer DARPL, sef sesiwn I geisio egluro a symleiddio terminoleg. Byddwn yn edrych ar dermau derbyniol ac anerbyniol ac yn darparu rhywfaint o hanes a chyd-destun iaith hiliol, y gellir ei ddefnyddio I addysgu eraill. Ond yn gyntaf, ychydig o wybodaeth am dangos y cerdyn coch I hiliaeth. Dangos y cerdyn coch I hiliaeth yw elusen addysg gwrth-hiliaeth fwyaf y Deyrnas Unedig. Rydyn ni'n defnyddio ser o fyd chwaraeon ac unigolion eraill sy'n esiamplau fel ffordd o ymgysylltu â phobl a dod â phlant, pobl ifanc ac oedolion fel ei gilydd I mewn I sgyrsiau am hil a hiliaeth gyda'r nod o rymuso pobl I fod yn wrth-hiliol yn eu lleoedd eu hunain. Mae ein gwaith yn cynnwys sesiynau gwrth-hiliaeth uniongyrchol gyda phlant a phobl ifanc. Mae'r rhain yn amrywio o sesiynau addysg intro tymor byr I waith llysgenhadon gyda disgyblion sy'n para blynyddoedd, megis trwy ein rhaglen Leaders of Now. Mae ein gwaith gyda oedolion yr un mor amrywiol ac yn digwydd wyneb yn wyneb ac ar-lein, gan gwmpasu ystod y bynciau sy'n amrywio o ddiffiniadau o hiliaeth a gwrth-hiliaeth, hunanfyfyrio, terminoleg, adnoddau, cydnabod ac ymateb I hiliaeth a chynllunio gweithredu. Rydyn ni hefyd yn cynnig gwasanaeth archwilio. Mae dangos y cerdyn coch I hiliaeth yn cynnal llu o fentrau codi ymwybyddiaeth, gan gynnwys ein cystadleuaeth I ysgolion, diwrnod gwisgo coch ym mis Hydref, mis o weithredu ac iftas cymunedol. Ochr yn ochr â hyn, rydyn ni'n cynhyrchu adnoddau addysgol fel pecynnau I athrawon sy'n gysylltiedig â digwyddiadau mawr fel Cwpan y Byd, yr Euros, y Chwe Gwlad a'r gemau Olympaidd a Pharalympaidd. Yn olaf, rydyn ni'n cynhyrchu ymchwil, gan gynnwys ein hadroddiad diweddaraf, A Work in Progress, sy'n cael ei ddefnyddio I lobïo dros newid yng Nghymru. I gael rhagor o wybodaeth am unrhyw un o'r pethau hyn, ewch I wefan dangos y cerdyn coch I hiliaeth, theredcard.org. Bod llawer ohonoch chi'n gweithio trwy'r cynnwys ar eich pen eich hunain, rydyn ni'n ymwybodol y gall rhai leoliadau ddewis gwneud hyn fel grŵp mwy. Os mae dyna sy'n digwydd, ystyriwch y tair rheol sylfaenol hyn. Yn gyntaf, cyfathrebu cyfrifol. Ystyriwch yr hyn rydych chi'n ei ddweud cyn I chi siarad. Cofiwch bod gan eiriau bwer, ac felly ystyriwch yr effaith y gall yr rhain ei chael ar eich cyd-gyfranogwyr cyn I chi siarad. Yn ail, bod yn agored, gonestrwydd a chyfrinachedd. P'un ydych chi ar eich pen eich hun neu mewn grŵp, mae bod yn agored I ddysgu a gonestrwydd, hyd yn oed os yw hynny dim ond gyda chi eich hun, yn hanfodol I gymryd dysgu a dderbyniwyd I mewn yn effeithiol. Os ydych chi mewn lleoliad grŵp, parchwch gyfrinachedd, a pheidiwch â rhannu unrhyw beth y mae unrhyw un arall wedi ei ddweud, oni bai eich bod wedi cael caniatâd neu oni bai ei fod yn fater diogelu. Yn olaf, dewrder. Gall bod yn ddewr fodoli ar sawl ffurf. Os ydych chi wedi cael profiad bywyd o hiliaeth, gall rhai o'r pynciau a drafodir sbarduno neu ddwyn atgofion neu feddyliau annisgwyl. Gall dewrder yma olygu bod yn garedig â chi'ch hun, cymryd seibiant ac egwyl fel y briodol, ac ymgymryd y gweithgareddau sy'n gwneud I chi deimlo'n ddiogel, enghraifft, siarad â phobl rydych chi'n ymddiried ynddynt. I bawb, gall dewrder hefyd olygu dilyn y sesiwn gyda chwestiynau ar gyfer dangos y cerdyn coch I hiliaeth neu gydnabod efallai nad ydych chi wedi cael pethau'n iawn yn y gorffennol a derbyn a newid hynny. Cyn I ni symud ymlaen i'r drafodaeth am derminoleg, rhaid I ni atgoffa ein hunain o'r diffiniad o hiliaeth yn gyntaf. Nad oes diffiniad perffaith oherwydd y gwahanol ffyrdd y gall hiliaeth ddod i'r amlwg ac effeithio ar unigolion a grwpiau o bobl.
Dyma ddiffiniad fel ei creuwyd gan grŵp amrywiol o staff yn dangos y cerdyn coch i hiliaeth. Yn gyntaf, mae'n datgan y canlynol. Mae hiliaeth yn system o rym sy'n betholu rhagfarn, gwahaniaethu a gorthrwm. Mae pŵer yn ganolog yma. Mae'n bwysig ystyried sut beth yw pŵer, pa ffurfiau mae'n ei gymryd, pwy sydd â phŵer a phwy sydd heb bŵer. Yn ail, gallai profiad byw ddeillio o hiliaeth uniongyrchol ac anuniongyrchol, boed yn fwriadol neu'n anfwriadol. Mae'n effeithio ar bobl yn bersonol, yn economaidd ac yn gymdeithasol. Ni waith a yw'n fwriadol a'i peidio, gall hiliaeth gael effaith o hyd a gall effeithio ar bobl mewn sawl ffordd wahanol. Nesaf, mae hiliaeth yn honni bod grwpiau o bobl yn israddol neu'n uwchraddol yn seiliedig ar 1. Lliw croen, 2. Crefydd, 3. Cenedligrwydd, 4. Diwylliant. Mae hyn yn aml yn ffordd glir o dorri'r diffiniad o hiliaeth i lawr i blant iau. Ac yn olaf, cafodd hiliaeth ei ddatblygu'n hanesyddol gyda arwain at ddeilliannau strwythurol o fanteision ac anfanteision. Os ydyn ni'n cydnabod nad yw plant yn hiliol pan gant ei geni, gwelwn fod hiliaeth yn cael ei addysgu neu ei ddysgu. Gwelwn ei fod yn naratif sydd wedi ei adeiladu, ac os yw wedi ei adeiladu, gellir ei ddad-adeiladu. Wrth siarad â phlant a phobl ifanc am hyn, rydyn ni weithiau'n gofyn iddynt ddelweddu llwybr sydd wedi ei rwystro gan greigiau. Mae'r creigiau hyn yn cynrychioli hiliaeth. Gallant fynd at y creigiau hyn mewn gwahanol ffyrdd. Os ydyn nhw'n ychwanegu creigiau i'r pentwr, neu'n ymddwyn mewn ffordd hiliol, maen nhw'n parhau i rwystro'r llwybr. Efallai y byddan nhw'n dymuno mynd o gwmpas y creigiau neu ddringo drostyn nhw os ydyn nhw'n gallu. Efallai bod hyn yn anghyfleus, ond maen nhw'n symud ymlaen ac mae'r creigiau yn dal i fod yno. Os ydyn ni'n meddwl am hyn fel ymddygiad nad yw'n hiliol, mae'n weithred o beidio ag ychwanegu at hiliaeth, ond hefyd peidio gwneud dim i'w herio, sy'n golygu bod hiliaeth yn cael parhau. Yn olaf, efallai y byddan nhw'n dewis symud y creigiau allan o'r ffordd. Gall hyn fod yn waith caled, ac mae'n haws gyda grŵp neu gyda'r offer cywir, ond dim ond trwy herio'r creigiau, hiliaeth yn yr achos hwn, y gallwn fod yn wirioneddol wrth hiliol. Rydyn ni'n mynd i fod yn archwilio'r syniad hwnnw bod hiliaeth yn system o bŵer yn awr. Ym 1983, creodd y cymdeithasegydd Marlin Fry The Birdcage Analogy i esbonio natur dreiddiol rhywiaeth. Gellir trosglwyddo'r syniad hwn hefyd i hiliaeth. Os ydyn ni'n ystyried cawell adar, gallai edrych yn fanwl ar un wifren yn unig olygu na allwn weld y gwifrau eraill, sy'n golygu nad ydyn ni'n deall pam y byddai aderyn yn aros yn gaeth. Fodd bynnag, pan fyddwn yn camu nôl a chymryd golwg ehangach, gwelwn mai trwy system o wifrau sy'n gorgyffwrdd mae'r aderyn hwn yn cael ei gadw mewn cawell. O ran hiliaeth, gallai'r bariau hyn fod yn iaith hiliol, diffyg cynrychiolaeth realistig mewn addysg, yn y cyfryngau, trwy gydol hanes, mewn mannau cyhoeddus ac yn y blaen, stereoteipiau a rhagfarnau, creulondeb yr heddlu, mae'r rhestr yn ddiddiwedd. Dyma pam y gall iaith hiliol fod mor drawmatig. Nid gair yn unig ydyw, ond yn hytrach symbol o'r systemau gormes sy'n cefnogi ei effaith. Mae dangos y cerdyn coch i hiliaeth yn clywed yn aml am athrawon yn defnyddio deunyddiau sydd wedi dyddio, ac yn darllen iaith hiliol mewn testunau heb feddwl. Os yw ysgol wedi talu digon o ystyriaeth i'r testunau y mae'n eu defnyddio, ac yn penderfynu ei bod yn berthnasol i'r disgyblion y mae'n nhw'n ei haddysgu a'r byd ehangach, a bod ganddyn nhw ddigon o werth, ond ei bod yn dal i gynnwys iaith hiliol, dylid mynd i'r afael â hyn gyda meddwl a gofal. Dylid rhoi digon o rybydd i ddisgyblion bod y testun yn cynnwys iaith hiliol. Ni ddylid darllen yr iaith hiliol yn uchel oherwydd yr effaith y gall ei chael ar unigolion neu'r risg o ddilysu iaith o'r fath, ac mae'n rhaid ei rhoi mewn cyd-destun a'i defnyddio fel cyfle addysgol.
bydd rhaid i addysgwyr gadw golwg agos ar unrhyw ddisgyblion a allai gael eu heffeithio gan ddarllen yr iaith, a sicrhau bod cymorth briodol yn cael ei gynnig mewn ffordd sy'n hwyrol a sensitif. Bydd gan lawer o ysgolion bolisi ar hyn, ond os na, cymerwch amser i ystyried pa ddull y gallwch ei ddefnyddio yn eich ystafell ddosbarth eich hun. Mae'n bwysig cofio bod iaith yn cael effaith. Mae iaith yn ddull pwerus iawn o strwythuro agweddau ac mae'n siapio sut rydyn ni'n gweld ein hunain, eraill a'r byd o'n cwmpas. Rhaid i ni hefyd nodi y gall geiriau fod yn bwerus ac nad yw'r bwriad y tu ôl i'w defnydd yn newid yr effaith y gallant ei chael, ac y gall iaith gyfrannu at greu a pharhau stereoteipiau. Rydyn ni'n mynd i ddechrau archwilio rhai termau yn fwy manwl nawr. Mae geiriau'n ymddangos heb eu hysgrifennu yn llawn, gyda ser yn lle llythrennau, ond rydyn ni'n gwerthfawrogi ei bod yn dal i allu effeithio ar bobl, felly cofiwch y gall dewrder gynnwys cymryd seibiant pan fo hynny'n iawn i chi. Os ydych chi'n gweithio mewn grŵp, cymerwch ofal i drafod y geiriau trwy gyfeirio at ei rhif mwyn peidio a defnyddio iaith hiliol yn ddamweiniol. Ar y sgrin mae nifer o eiriau a ddefnyddir yn gyffredin. Oedwch yma i gymryd peth amser i feddwl. Ar eich pen eich hun neu mewn grŵp, ynghylch pa eiriau sy'n dderbyniol neu'n anerbyniol yn eich barn chi. Nawr fe awn ni trwyddyn nhw. Mae rhifau 1 a 3, du a gwyn, yn eiriau derbyniol i'w defnyddio fel disgrifwyr lliw croen. Ni ddylid ei defnyddio yn sarhaus neu'n ddiangen mewn ffordd y gallai unigolion eraill ei defnyddio. Enghraifft, ti'n gwybod fy ffrind i Paul, mae'n ddi, nath osgorio hat-trick wythnos yma? Mae hon yn wybodaeth ddiangen i'r stori, ac mae'n anhebygol y byddai ethnigrwydd Paul wedi cael ei grybwyll pe bai'n wyn. Felly mae'n sefydlu gwynder fel y norm. Mae rhif 2 yn air anerbyniol, gan ei fod wedi cael ei ddefnyddio yn y gorffennol ar gyfer pobl eraill sy'n rhan o'r mwyafrif byd-eang. Enghraifft, mewn gwledydd fel yr Unol Daleithiau, roedd yna systemau gwahanu yn bodoli mewn ardaloedd gydag arwydd yn dweud no number 2 allowed. Nad oedd gwahanu yn rhan o gyfraith y Deyrnas Unedig, ychydig iawn o amddiffyniad oedd rhag hyn chwaith tan y 60au, ac felly mae yna enghreifftiau o hysbysebion ar gyfer tai, enghraifft, sy'n dweud no number 2. Yn ogystal, roedd yn label a osodwyd ar bobl a chroen di, nid rhywbeth a ddewisodd y grŵp mawr iawn hwn drostyn nhw eu hunain. Mae rhifau 5 a 6, tras cymysg a hil gymysg, yn dermau derbyniol i'w defnyddio. Yr ystyr yw dod ag un neu sawl tras at ei gilydd, ond mae'n rhaid i ni ddeall. Wrth gyfeirio at hil, nid cyfeirio at gategoriau biolegol rydyn ni'n ei wneud, ond at grwpiau a grewyd yn wleidyddol, enghraifft yn seiliedig ar liw croen. Nid yw rhif 4 yn derbyniol ar sail ei ystyr a'i hanes. Daw ail ran yr ymadrodd o'r gair Lladin castus, sy'n cyfieithu'n llythrennol fel pyr. Roedd y purdeb hwn yn cyfeirio at wynder o dan systemau goruchafiaeth gwyn. Enghraifft o hyn oedd yn ystod y fasnach gaethweision draws Atlantig, lle byddai menywod caethweision yn cael ei treisio gan ei perchnogion gwyn ac yn mynd yn feichiog gyda phlant o dras cymysg. Byddai'r plant hyn yn cael ei gwerthu yn ôl i gaethwasiaeth am bris uwch, gan ei bod yn cael ei marchnata fel number 4 neu hanner pyr, ac yn cael ei hystyried yn fwy derbyniol yn gymdeithasol i'w rhoi i weithio y tu mewn i'r tŷ, yn hytrach nag mewn caeau neu ar ystadau mawr. Mae'r term hefyd wedi cael ei ddefnyddio mewn hanes mwy diweddar, mewn cyfraith yn halaeth Victoria yn Australia a alwyd yn deddf rhif 4. Yn ôl y ddeddf hon, roedd plant o dras cymysg a anwyd i un rhiant gwyn ac un rhiant brodorol o Australia yn cael ei tynnu oddi wrth eu teuluoedd gyda'r nod o'i gwaredu o'i diwylliant brodorol. Roedden nhw'n cael eu hadnabod fel y genhedlaeth a gafodd ei dwyn. Felly, oherwydd yr ystyr ofnadwy a'r hanes traumatig, mae rhif 4 yn anerbyniol. Mae rhifau 10 ac 11, sipsiwn a theithiwr, yn dermau derbyniol i'w defnyddio, ond ydyn nhw ddim yn dermau cyfnewidiol.
Mae fideo ar y sleid ganlynol, Roads from the Past, sy'n archwilio hyn yn ogystal â gwreiddiau hanesyddol Sipsiwn pobl Roma a theithwyr yn y Deyrnas Unedig yn fwy manwl. Mae hwn yn adnodd gwych i'w ddefnyddio gydag oedolion, ond hefyd gyda phlant a phobl ifanc o flwyddyn 3 neu 4 i fyny. Mae rhifau 12 ac 13 yn eiriau hynod anghwrtais a sarhaus i'w defnyddio tuag at rhywun o gefndir Sipsiwn, Roma neu deithwyr. Bod llawer o ddamcaniaethau ynglŷn â hanes ac ystyron y geiriau hyn, gan gynnwys bod yn gysylltiedig â gweithio ar dyrpeg, neu dermau oedd ar nod o wneud i bobl deimlo fel pobl o'r tu allan os oedd ganddyn nhw un rhiant oedd yn Sipsiwn ac un rhiant nad oedd yn Sipsiwn. Yr hyn sy'n amlwg yw sut mae'r geiriau hyn yn cael eu defnyddio nawr. Maen nhw'n aml yn cael eu defnyddio fel geiriau i olygu bod yn fler neu ddwyn ac yn atgyfnerthu stereoteipiau negyddol niweidiol. Nid yw rhif 9 yn air derbyniol. Mae rhai pobl yn honni ei fod yn fyr ar gyfer Pakistanaidd, ond mae wedi golygu llawer o boen a thrawma i lawer o bobl. Mae'n gysylltiedig â P-word bashing, ffenomen greulon yn y 70au a'r 80au pan oedd grwpiau asgell dde eithafol fel y Ffrynt Cenedlaethol yn ymosod ar bobl yr oedden nhw'n eu hystyried yn bobl oedd yn dod o Pakistan neu oedd â chroen brown. Y nod oedd ei bygwth a'i dychryn fel ei bod yn gadael yr ardal, a bod yr ardal felly yn parhau i fod yn wyn. Yn anffodus, nid yw hyn yn rhywbeth sy'n perthyn i'r gorffennol yn unig, ac mae lluniau fideo yn dangos ymosodiadau tebyg yn digwydd yn ystod terfysgoedd hiliol haf 2024. Felly, mae'r gair hwn yn peri ofn i lawer o bobl. Mae rhif 8 yn air anerbyniol arall. Mae llawer o bobl ifanc yn adrodd ei weld ar y cyfryngau cymdeithasol heb y llythyren ar y diwedd. Mae'n ffordd anghwrtais a sarhaus o gyfeirio at bobl o dras Tsieineaidd, ac ers cynnydd mewn ymfudo i'r Deyrnas Unedig o Tsieina yn gynnar y 90 cyntaf y ganrif ddiwethaf, mae bob amser wedi cael ei ddefnyddio fel term i wneud i bobl deimlo nad ydynt yn perthyn. Yn olaf, rhif 7, y gair N. Efallai mae dyma'r gair y mae plant a phobl ifanc yn holi dangos y cerdyn coch i hiliaeth amdano fwyaf. Mae'n cario llawer iawn o bŵer oherwydd ei ddefnydd trwy gydol hanes i ostwng a diraddio pobl â chroen du a brown, yn enwedig yn ystod y fasnach gaeth weision draws Atlantig, lle byddai'r gair hwn yn aml yn cael ei ddefnyddio i gyfeirio at unigolion a oedd yn gaeth weision, yn hytrach na bod rhywun yn cyfeirio at nhw gan ddefnyddio eu henwau. Hyn oll mewn ymgais i'w dadddefneiddio. Fe'i defnyddiwyd gan grwpiau eithafol fel y Ku Klux Klan, a fydden ymosod yn bennaf ar ddynion ifanc du, a oedd yn ceisio herio systemau hiliol mewn cymdeithas, a byddent yn ei linsio gan lafargannu'r gair hwn, felly dyma'r gair olaf a glywai rhai pobl. Mae'n cario pwysau sylweddol. Fodd bynnag, mae llawer o bobl ifanc yn gofyn a yw bellach yn iawn i'w ddefnyddio, gan ei bod bellach yn dweud bod pobl ddu yn gallu ei ddefnyddio, ac mae'n cael ei ddefnyddio mewn cerddoriaeth. Mae'n bwysig esbonio yma bod grwpiau fel NWA yn yr 80au a Jay-Z yn y 90au eisiau adennill y gair. Roedden nhw'n dweud ei fod wedi cael ei ddefnyddio cymaint fel term casineb, fel ei bod eisiau ei gymryd yn ôl iddyn nhw eu hunain, newid ei ystyr a chymryd y pŵer allan ohono. Bod hyn o bosib wedi gweithio mewn rhai cyd-destunau, mae yna lawer o bobl sydd â thrawma sylweddol ar ôl clywed y gair hwn yn cael ei daflu atyn nhw fel term i'w camdrin. Mae disgyblion weithiau'n gofyn, beth am bas y gair N? Mae hon yn ddelwedd ar rennir ar draws cyfryngau cymdeithasol, lle os yw plentyn du yn rhannu gyda phlentyn gwyn, mae'r plentyn gwyn yn credu bod ganddo ganiatâd i ddefnyddio'r gair N. Byddem yn egluro i blant na all un person siarad ar ran pawb, a bod gan lawer o bobl brofiadau gwahanol o ran iaith, ac os ydyn ni'n gwybod y gall gair fod yn dramatig neu niweidiol i rywun, ni fyddem yn cymryd y risg o'i ddefnyddio. Mae adnoddau ychwanegol ar hyn ar sleid 12. O ran termau derbyniol eraill, mae modd ystyried defnyddio y rhai sy'n rhan o'r mwyafrif byd eang, mwyn unioni'r cydbwysedd o dybio bod gwynder yn norm ar draws y byd, pan nad yw hynny'n wir. Efallai eich bod wedi clywed y term pobl o liw, a'ch bod wedi drysu o ran sut mae hyn yn wahanol i rhif 2. Mae hwn yn derm a darddodd yn yr Unol Daleithiau,
Ar ôl i fenywod Du a menywod Lladin America uno ei gilydd mewn grŵp gwleidyddol ar ôl sylweddoli bod ganddyn nhw nodau tebyg ac roedd yn cael ei ystyried yn dderbyniol gan ei fod yn label roedd yn nhw wedi ei ddewis iddyn nhw eu hunain. Efallai eich bod hefyd wedi clywed y term brown yn cael ei ddefnyddio yn fwy. Mae'r gair hwn yn cael ei ddefnyddio gan rai pobl o dras De Asia gan ei bod yn teimlo ei fod yn ddisgrifiad mwy cywir o'i lliw croen. Nid yw eraill fodd bynnag yn hoffi'r term. Mae bob amser yn well cyfeirio at bobl gan ddefnyddio'r termau y maen nhw'n dymuno eu clywed wrth i bobl gyfeirio atyn nhw. Oni bai eu bod nhw wrth gwrs yn rhai o'r termau hiliol a drafodwyd o'r blaen. Ar y sleid nesaf, dywelwch y fideo Roads from the Past. Gypsies, Roma and travellers are three words that stand for a lot of different people. Just like with everyone, Gypsy, Roma and traveller people have things in common with each other, and some things that are different. But to understand this story now, it's important to go back to the beginning. Living in one place is a recent thing. People were nomads for 99% of our history, travelling around to survive. Then about 10,000 years ago, something changed. People realised that if they grew crops, harvested and stored them, they would have a better chance of surviving hard times. Where people had tracked animals or travelled with their herds, settled farming became the norm. But not everyone changed their ways. Many people didn't want to settle down, or bad harvests, droughts, floods, war would send them back on the move. In Britain and Ireland, nomadic peoples were probably well established by about 1000 AD. There were the Celtic traveller peoples, the Irish travellers who called themselves the Parvi or Mincas, and across the Irish Sea there were the Scottish travellers, the Norkin. They had their own languages. The Irish travellers talked the Gammon and the Scottish travellers spoke the Bula Ragad. Both have sometimes been called the Cant. Some travellers worked the land. Others were musicians and storytellers who brought entertainment and news to the people of the countryside. Some were horse dealers, tinsmiths and metalworkers. For centuries they lived in tents and travelled mostly on foot. One traditional name for the Irish travellers was An Lucht Shul, which means the walking people. Meanwhile, thousands of miles away, a people called the Roma or Romanis had been travelling west, starting from northwest India. The word Roma comes from an old word Rom, meaning man or husband. It isn't related to Rome or Romania, they just look similar. In the late 1400s, a group arrived in Scotland. They were received by King James IV. They told fortunes, had exotic-looking clothes, darker skin and an Indian language. Romani. They stood out from everyone else and were referred to as Egyptians, a word that eventually turned into gypsies. As time went on, they did much of the same work as other travellers. Some were specialists in other trades, like wickerwork, charcoal burning, even pearl fishing and snake catching. In the 1500s and 1600s, there were some attempts to expel them from the land. In some cases, people were deported across the sea, or even hanged for being gypsies. But by the 1700s, Romani gypsies lived all over Britain. Some families mixed with the travellers who were already here. Down in England and Wales, like elsewhere, most nomads lived in tents made from arched sticks stuck in the ground with canvas on top. But some gypsies and travellers put their tents on flat carts to keep them off the cold, wet ground. The traveller's wagon was born. The bow-top became a common sight in Ireland as well as Britain. Later, wagons were purpose-built in various shapes and sizes. Mobile works of art. Over the years, travellers went back and forth across the Irish Sea and the borders of mainland Britain. Some worked on the canals and motorways, fought in wars for their country, and many became self-employed.
They did jobs like scrap metal collecting, roofing, flower selling, and tarmacking. Trades you could take on the move, trades that continue today. Romany people from other parts of Europe continued to come, in small numbers at first, with more arriving in the 21st century. So those three words, gypsies, Roma, travellers, they hide a lot of meaning. They get used in lots of ways, but they're just the names of people, like English, Indian, or Italian. Over the years, some travelling people have settled down. Some move less often, and others hardly at all. But however they live, they take their languages, memories, and cultures with them. They are proud of their roots and their family, and why shouldn't they be? After all, if you go back far enough, there's a traveller in every story. Yn ogystal â'r fideo blaenorol, mae adnoddau ychwanegol ynglŷn â'r gair en yma, gan fod y defnydd o'r gair hwn mewn cerddoriaeth yn aml yn dod i fyny gyda phobl ifanc. Mae'r adnoddau hyn yn dangos nad oes amrywiaeth o ran profiad, ond os ydyn ni'n cydnabod yr effaith y gall geiriau ei chael, ond ni fyddem yn ymatal rhag ei ddefnyddio? Nid yw fideo Kendrick Lamar yn addas ar gyfer yr ystafell ddosbarth, ond efallai y bydd o ddiddordeb i'w drafod. Ein bod wedi trafod rhai o'r geiriau mwy cyffredin, rhaid cofio nad yw hon yn rhestr gynhwysfawr a bod geiriau'n newid dros amser gan ddibynnu ar sut maen nhw'n cael eu defnyddio. Fformiwla ddefnyddiol i'w chofio yw pobl a phŵer a hanes. Pwy yw'r bobl dan sylw? A oedd gan y bobl hynny bŵer a llais i ddewis? Sut mae'r term wedi cael ei ddefnyddio yn y gorffennol? O ran canlyniadau defnyddio iaith hiliol, dylai leoliadau addysg fod â pholisïau mewnol eu hunain ynglŷn â hyn. Mae rhagor o gyngor ar gael yn sesiwn adnabod hiliaeth ac ymateb iddo dangos y cerdyn coch i hiliaeth fel rhan o'r gyfres DARPL i athrawon. Yn gyfreithiol, mae adran 4 o ddeddf trefn gyhoeddus 1986, POA, yn ei gwneud yn drosedd i berson ddefnyddio'r canlynol. Geiriau neu ymddygiad bygythiol, camdriniol neu sarhaus sy'n achosi neu sy'n debygol o achosi, aflonyddwch, braw neu ofid i berson arall. Ac mae deddf trosedd ac anhrefn 1998 ac adran 66 o ddeddf dedfrydu 2020 yn diffinio lleferydd casineb fel ag anlyn. Unrhyw drosedd yma'r dioddefwr neu unrhyw berson arall yn ei hystyried yn drosedd sydd wedi'i hysgogi gan elyniaeth neu ragfarn yn seiliedig ar hil neu hil ganfyddedig person neu grefydd ganfyddedig. Nid oes diffiniad cyfreithiol o elyniaeth. Defnyddir y ddealltwriaeth bob dydd o'r gair sy'n cynnwys drwgdybiaeth, casineb, dirmig, rhagfarn, anghyfeillgarwch, gwrthwynebiad, dicter a chasineb. Fodd bynnag, un canlyniad sylweddol i'w ystyried yw'r effaith y gall hiliaeth ei chael ar y dioddefwr neu'r targed. Os yw person yn profi hiliaeth, gall hyn arwain at drawma hiliol a all gael ei amlygu yn emosiynol neu'n gorfforol. Mae'n bwysig bod yn ymwybodol o'r symptomau ar y sgrin a chynnig cymorth briodol. Enghraifft, gall llai o weithrediad immunedd arwain at bresenoldeb is. Gall mwy o sensitifrwydd i fygythiad arwain at ymddygiad heriol yn yr ystafell ddosbarth. Yn hytrach nag ymateb gyda chosb yn syth, ceisiwch ddeall a chefnogi'r person ifanc i ddelio â'r trawma hwn. Mae rhagor o wybodaeth am hyn ar gael ar wefan sefydliad Anna Freud. Ambell i bwynt allweddol wrth ddod â'r sesiwn hon ar iaith a terminoleg i ben. Mae pob un ohonon ni'n unigolion.
felly byddwch yn benodol pan fo hynny'n bosib. Dylech osgoi defnyddio iaith sy'n eithrio neu'n gwneud i bobl deimlo fel eraill, gan fod y norm fel arfer yn canolbwyntio ar wynder. Peidiwch â dweud unrhyw iaith hiliol ar lafar, hyd yn oed at ddibenion addysg. Os ydych chi'n ansicr, defnyddiwch iaith sy'n canolbwyntio ar bobl, enghraifft, pobl a thras Indiaidd, ac osgoi awgrymu mai dim ond un golwg ar y byd sydd a bod pobl yn profi'r byd yn yr un modd. Mae pawb yn wahanol, bydd gan bawb ffyrdd gwahanol o ddelio â hiliaeth, ond mae'n bwysig gwrando, dysgu a chymryd hyn i ystyriaeth. Un pwynt olaf i feddwl amdano. Nid rhestr o eiriau rhagnodedig sydd eisiau, ond ymwybyddiaeth o a sensitifrwydd i botensial gormesol a gwahaniaethol iaith. Mae'n ymwneud â bod yn sensitif i bŵer iaith a gwneud ein gorau i fod yn gynhwysol.